Merry Christmas. Khatvei laibu khat ka simkhakna sungah bangci dih zen hiam cih leh, gamdang pawlkhat ah hih Christmas hun ciangin ah Merry Christmas ci nawn lo in Happy Holiday kici ci zen hi. Tua pen a hang gen suk ve in ah, a hang pah phot pen hih Khristiante i ngaihsutna, Khristiante i upna hi mawk in ah, mi a dingin nawngkai thak hi ci dih mawk e. I heh bang suak dektak phial mawk dih zen ah. Christmas cih mawk pen a mawkmawk hi peuhmah lo ahih manin ah, tuni in ah pumpi lungsim suahtakna i nei kei phial zongin ah, i vekin a kituakin Merry Christmas cin khat nih thum kong cih khit ciang awng ding hi hang. Khat, nih, thum. Merry Christmas! A suakkhia mimal khat ciat Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuhun, tu laitak khawng pen, tuhun tu laitak khawng pen phuitong khawng pak in ah hong vot hiauhiau in ah, pawlkhat a ding pen hih tengah inn kizepna khawng en in ah, khuavot pipi, khuadam pipi mah ice cream khawng ne in hoih tak ei mate a ci tiltil pawlkhat om ahi ve. Tuate tung deuh leuleu ah bang om hiam cih leh, phuitong pak nak hoih ei, selfie suai ding, ci leh, a pak langsak nuam ahi ci, hih cih zuzen kha ding ahi ve maw? A niam lam pan. Tuate tung deuh a te leuleu pen phuitong pak leuleu ei, ci lehang heh phial mawk uh e. Kun in a nui hiauhuau uh cih khawng maw? Ngam maw bang ci to kei le kilawm. Hak gega in mun khat en napi bangmah mu khol lo cih dan maw? A kiang khawng pan hopih leng zong za khol lo lele. Tuate tung deuh leuleu a te ciang lah hi mahmah lo. Ciamnuih kha leng a zah tampi hong dawng kik e. In phamawh a sa nawn lo ding. Hi leuleu ahi ve. Ta zongsang lo ta phuitong pak. Phuitong pak hun pen tukum phuitong pak bai ei, ci hun om a. Khat veivei tukum phuitong bel pak hak mahmah ei, ci hithiat lele. A tuahkhak uh a tam veve. Ko bang pawlpawl maw? Tangval cil lai khawng a phuitong pak khawng lon laibu kawm khawng koih dingdang ek ci khawng e. Tua pen a sawt ciang ei laibu sung pan midang khat kiang khawng na tung ek ci kha e. Ka hun lai pen maw? Dawi dek lo. Tuhun ciang bel Noah-te bel hong ban zo nawn mahmah kei un. Ka ngaihsut bek uh zong ka lungkham ta uh e. Bangbang hun, bangbang khangah i om phial. Tatkhia. Pasian le ei i kizopna a kitatkhia. Bangci dia kilemna maw? Jesu i Pasian mi banga hong pianna hun ahih manin ah thupi mahmah hi cih thakin phawk dingin deih ing. Ei pen i lungsim khauhnate, i nisim nuntakna i tuahkhakte pen bang hanga tuak kha cih zong ngaihsun khol loin i tuah bangbang tawh Kiphuto mang lele, kiphisin to mang lele. A bulpi zong kanse lo i cia Pasian i ompihna le Pasian geelnate pen khat veivei a thusim lo bang thei hi hang. I nuntakna i tuahkhak thute ah hih pen bang hang hi ding ci-in ah Topa kammalte sim lehang tua tungah a phi om hamtang hi cih tuni-in a thakin pulak nuam ing. Hun bel tamzat sawm keng ci phot ni-in ah hong saukhak le la bel thei khangin tuni-in ah hih bangah hun nuam hong pia biak Pasian le Sia Sum tung mahmah zong lungdam ko nuam ing. Khat lamah ka lungdam mahmah bangin ah ka lunghimawh khia mahmah hi tu tungah pen. Tu tungah zah a hun zang dingah ka lungkham hun thei nai kei phial. Nidang pen lai khawng la kisim zo, thu kingai zo, lai simsim i gen nop bang kicing lo phial mawk maw, hun zat ding i ngah hun tawh. A hiang tu pen i ciaptehna, i ciapteh theihna om nawn lo. Lai la sim zo nawn lo, la mai nga khawng sim leng i mit mang kei, i mit mut suak kei cih dan hi mawk in ah. Sawt la tu zo lo, sawt la ding zo lo, lum zel, tua bang teng tawh lupsa sim zel, ihmu suak zel, cih peuh tawh i hun teng beibei in ah. I thugen ding pen hong haksa kei. In i lung ngaihngaih teng hi in, na pen kimang ngilhngilh sawnsawn ahih manin ah, ka lungsim pen hong gik veve hi. Bangbang ahi zongin ah, Pasian in phalna hong nei a, i nuntakna sungah a kitangsam bangin Topa in hong uk den kei hi cih a thakin zong phawk ka hih manin ah Topa in minthanna ngah ta hen. In hun sawt zat lo ding bel, ka lungsim sungah hong nak om mahmah lel hi, na lunghimawh khol kei un. Bang hang hiam cih leh, tu zingin zong kha a nai zong, taksa a nai zong, HBC ah khamtakin zang khin i hih manin ah, Sia Nun zong Khalkha pau tawh thu hong gen zuahzuah. Khalkhate na thei tam bel thei khang, ei mi tengin bel theih tuak mek ve hang aw. Khalkha pau a kigen hi in maw. Amau a theih kei le zong en thei lel ni mate. Tua tham lo in ah, an lim mahmah hong pia lailai. Kei bang alu ne ziahziah. Ten ka nek ziahziah khit ciang hih teng ka tun ciang ka lai alu nak lim ei ka cih leh, alu om kei e hong kici maw. Ka nek khak bang hi ding hiam thei lo ken. Poi taktak hi ve tua zong. Ka nek pen alu hi in ah, a taktak pen bang an ahi mawk tam maw ci-in ka lunghimawh peuhmah nuai ve tu. Voksa thau khawng na hi peuhmah le maw. Dah huaite ei mate huai. Alu a ka neknek mah hi ven. Hi in ah Topa in tuni hun pha hong pia in. Hun dang banga kikhop sim a pai ziau tawh kibang lo in ah zingsang i thawh tung a kipan kithawi khengkhang. Vaipuak nei hi mawk i ciang a pen bel, i kithawina teng tawh i lunghimawhna teng tawh kibuai khengkhang mahmah in kigim mahmah ahi teh. A sawt lo in zong nong thauhkhan ngaungau ding uh zong, hong ana veve ka hih manin ah, hun sau hong zang lo ding hing cih hong gen phapha nuam ing ei. In Lai Siangtho mun nih sim ni in ah, a masa in ah, Isaiah a lian 9, a neu 6. Bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang, Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. A nihna, Rom a lian 5, a neu 1 le 2. Tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian tawh a kilemkik ta i hi hi. Amah hangin upna tawh tua i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngahkhawm ding ci-in lamen i hih manin i lung a dam hi. Simkhiat Topa kammal tungtawnin ah i tan ciat dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mawhna leitung a hong lutna in ah bang hiam cih leh, Adam le Eva tungah Pasian in a thugen ne kei un ci-a a kham singgah thuman lohna hangin a nek hang manin Pasian tawh i kizopna pen a kitatkhia lian. Pasian thuman lohna hanga a kikhen lian, kilem lohna hong piang lian ahi. Tua panin a mawhna hong lut in ah tuni ciang dong eite a khang a khangin ah i luahsuk mawhna i cih a ngah kha hi hang. Khat veivei pawlkhat mun khatkhat ah kiza thei ahi ve maw? Pasian in bang hangin hong it taktak hi mawk leh hell pen Pasian in bawl hiam cih khawng ahi zong mate, Pasian in eite haksatna thuak ding, gim thuak nading bang hang bawl sese hiam? Hong tankhia lel henla, ama min phat thei ding dinmun ah hong koih lel leh man hi lel lo hiam? Ama itna kicing kici zaw lo ding hiam cih khawng in ah lai khawngah ki-at thei in ah, ahi zongin ah tunungah tentan hong piasia Hang Lian maw khat, a khat zaw i tam ciamteh thei nawn keng. In ah hell pen Pasian ei a dingah a bawl a na hih het loh lam pen teltaka kithei ahi ve maw? Hell pen ei a ding hi dih zen lo in ah, vantungmi thumang lote a dingah Pasian in bawl masak ahi ve. Vantungmite khial masa, thumang lo om masa, tuate a dingah Pasian in a bawlsa hi in ah, ahi zongin ah tua Lucifer Satan hong suah ciangin ah amah tawh a tonkhawm ding, ama lim le mel tawh kibawl mite hong kaikhia in ah, amah tawh hell sungah a tungkhawm dingin hong sawm na hi gige hi. Tua ahih manin Pasian hong itna pen lian lua kisa, vantung tokhom nusia a nang le kei tan dingah hong pai ta zen. Ei khialhna hang hi napi, amah mah in hong it lua mahmah. Hong it lua mahmah ahih manin a tapa khat neihsun hong pia in ah, vantung tokhom nusia liangah hong pai hi ve aw guai. Hong tatkhiatna pen hih vantung tokhom bek nusia khin ciang hi leh zong kicing kha mahmah lel hi ngei. Bang hang hiam cih leh a nopkhia mahmah ding, vangliatna tawh kidim hih vantung kongkhak, tutphah tungah a tu liuliau Jesu in ah nang le kei mawhna, nang le kei thuman lohna hangin ah tua tokhom nusia mi bangah hong piang ta zen hi ve aw. Hong it dan maw? Tua tokhom nusia hong paisuk pak bek pen kicing mahmah lel hi ei. Bangzah ta hong it cih pen kitel mahmah lel ahi ve. Ahi zongin ah tua bek hi lo in ah, bangzah ta in ei tungah hong it beh lai hiam cih, eite thuak ding teng hong thuaksak, ei a ding mawh lo hong tawisak Pasian ahi. Bang hang amah hong pai in a kiman ziau hen la, hong si ziau hen la, hong thokik lel leh zong bang phamawh peuhmah hiam? Hong gum lah ding hi peuhmah lo hi. Ahi zongin ah Pasian in satnimna hong thuak, mite cilsiatna hong thuak ei, satnimna hong thuak ei. Mi bang lian in ah hong piang in ah, ama thuakna teng tuni-in nang le kei a ding ahihna thakin phawk ding hi hang. Ama satnimna hangin ah damnate i ngah theihna hi a. ama hong hehpihna thupha in tuni-in ah ei tungah kicing takin om hi ci a thakin i phawk ding tei ing. Tuhun leitung thupiangte en leng zong lamdang khia mahmah, kilem lohna hang hi zen ahi. I Kawlgam thu bel gen dah zaw mai ni in ah, taksa lam, a sangna lam khawng i kah ciang nuam khol lo ahih teh maw. Gamdang Israel le Hamas te bang en leng kilem lo hi ngiau e. Tangtawn a kipan kilem lohna, Russia te en kilem lo hi lel, kikapkap hi lel mawk uh ahi. Hih kilem lohna hanga mi tampi in sih lawh a, mi tampi in haksatna thuak lawh a, gentheihna thuak lawh a, nek le dawn ding haksa sa in zatui zaha a kibawlna uh om lo zah dongin a thuak theihna uh pen hih kihuatna, kimuhdahna hang hi zen ahi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah bang kisam mahmah hiam cih leh i kilem ding, i ki-it ding, khat le khat, khat veivei i sepkhopna ah khut kilenna na sepkhop liailiai ding kim lai, ki-enkhial in, kiho nuam pha loin, kinungngat pian in cihte khawngah i om pen hun a pammaih khia mahmah hi ei guai. Tuate panin ah Satan in hong gu suksuk, hong gu suksuk in ah hell i tun dong gu thei lai hi mawk ahi. Khat veivei maw guai, i gupna san pen bangci dana sang hiam? Kei hong gum zo takpi hiam? Hih ka upna in vangam hong tun takpi ding hiam? Hih ka upna in Pasian deih upna takpi ahi hiam? Ci-a ei le ei kisit tawntung ding thupi mahmah hi. Kong gen theih zel mah bangin ah i theih loh kalin ah hell a tung thei lua i hihna lauhuai mahmah hi. Pai khin leng i kha le i pumpi kitat khin peuh leh kuaman hong gum thei nawn lo ding ahih manin ah Pasian in zong a ciangtansa, Pasian in zong thu a khensa hih hunte limtaka i zat thei ding. Hih Rom a lian 5 neu 2na sungah a om mah bangin ah gupkhiatna, hih hehpihna hun sungah a lut i hih manin ah tuhun pen nak thupi mahmah. I upnate kisittel in ah ama kammalte simin, ama kammalte tawh i lungsimte kiha-in kisittel peuhmah lehang cikmah hun in ah i puk nang om lo a, cikmah hun in ah mi tawh i kilem loh nang zong om lo hi. I kiphatsakna cih khawng maw guai, hehpihna i theih loh man hi ta zen hi. Hih hehpihna thei peuhmah leng ei nangawn guptak cing het lopi a Topa in hong gum ahih leh hih mi khat leltak bang hang hua thei ding ka hiam? Mi khat leltak bang hang haza thei ding ka hiam? Bang hang mudah thei ding ka hiam? Kei bang hi leltak ka hiam cih lungsim nei mawk i hih ciangin mi pen kihokhol lo lel ahi ve. Khat veivei ci le sa tawh om hi mah hang, kihokha thei phial mah hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho in hong ompih ahih manin ah a sawt lo aw, hih ka huatna pen man kei, hih ka lungsim hoih kei, Topa kiangah beel in ah ama kiangah mawhsutna kinei hong nei theisak ahi. Tua ahih manin i nuntakna sungah thupi penpen hehpihnate tel a, i nuntakna ah khat veivei i tuahkhak, i kiphutkhak om mah in ci. Khat veivei mi tawh i kisankhialhna thute om thei mah in ci. Kam i zakdah kiau khat om thei mah ding hi. Leitung hi. Na kiang mahmah Satan om lai hi. Nang na kalsuan zahzah Satan in ah hong hazat lo mahmah ahih manin tuni in ah i upnate kisittel a, hun khat lai bawngkuang sunga hong suak naungek Jesu, tuni in ah i lungsim kongkhakte hong in, i lungsimte kihah siangin ah, Topa Jesu aw, tuni in ka lungsim sungah a thakin hong suak in, nangmah kong zot theih nadingin lampi hong lak in. Ka ginat lohna teng khempeuh nangmah hehpihna in zo khin zo ahih manin Topa na min kong phat hi. Nang ka lungsim sungah hong tenden inla ka nuntakna lam hong lak in ci-in ah thu i nget ding thupi mahmah ding hi. A tawpna dingin ah, keima pianzia le ka lungdamna tungtawna keima tungah Pasian in hong hilh thu tawm khat hong hawmsawn nuam ing. Ka cina kong dam khit ciangin ah, hat het lo din nangawn kisin tawm kei. Ni khat a minute 1 ka din ding pen haksa khia lua mahmah. Ling gaigai kei a ka omna dinmun panin tuni in ah, hih banga lam pai thei ka om pen Topa hehpihna lian mahmah ka sanna hi ci a thakin pulak nuam ing. Hih bangin ah, lam pai in ka om kik theih pen zong lamdang ka kisa tham lo in ah hat het lo ka hih manin ka khe khawng zong ka kalsuan khawng zong man thei khol lo, exercise khawng lala kei sam a hiang khat bekbek in ah exercise i lak pen a sawt ciang baih nawn het lo mawk ka hi ve guai. Ka nuntakna sungah Pasian hehpihna tawh kha khawng sat, tennis khawng sat, golf khawng sat in ah kimawl pen tawh kizom toto nong kai ve ka nuntakna pen maw. In tun tua banga ka nat khit cianga tua dinmun ka tun teh a khat kia lah exercise lak cimtak lo mahmah, kitutu kha mawk ta hi teh kei cidam nading mel bang hiam khat ka kimawl kei leh, bang hiam khat kimawl tawh ka thuah kei leh ci-in ah Pasian in ka lungsim sungah hong guan gige ahih lam hong pulak nuam ing. Khat veve i nuntakna sungah thu i ngaihsut khak khawng pen ei ngaihsut tawm khak khawng kisa thei in ah, ahi zongin ah a hun hunin a kitangsam bangin Pasian in hong pulak hi cih, i san theih ding, hong pulak nuam ing. Pasian in tua kimawl ding pen, ka lungsim sungah hong pulak in ah, ka ngaihsut ciangin kei tungah nidangah ka kimawl sate ka kimawl zawh khat beek zong hong om nawn lo. Lamsau pai zo nawn lo. Ka hih manin ah pingpong san ni ngei ci-in ah pingpong thu kan kan. Tua leh, hiah lamdalpi mah tawh kimu in ah pingpong thu khawng kigen. Bangci dan a ka cih leh ei theih bet khawng, pale khawng a i lei ziauziaute khawng pen na hi nawn het lo maw? I theih tak le bet khat pen a sing bekbek pen teng nih teng thum man. Tua nangawn ta man a sit i lai ve. A rabba lei beh lai ding, teng khat tuak bang, teng li teng nga pen a bei ding hi maw? E maw, ka um maw, na bang kei ve ci leuleu. A hiang la kimawl khat ka thuah kei leh ci-in ah, tua banga ka lawm luite khat zong ka kiho loh sawt zawzen in ah, tua pa ka hopih suk le nidang a amah zong pingpong kimawl ngei aih teh ci-in ah, dongdong in ah, nang bangzah man khawng deih nei a ci. Ka kankan cianga taman a sin pen teng nih teng thum hi ding aih teh, teng nih man khawng ci-in ah, aw, hong zong ni ngei ci. Tua le khatvei set leuleu. Tua lawmte khat in hih tengah hong nusiat khat tom in ah, tua na deih ta maw? A lui bel hi, amau zatsa bel hi ci nong in ah, a lui zong phamawh kei kei. Ka cidam nang a kimawl ding hi lel ing ci-in ah, man bel a dang bel sat thei, kimawl thei kim ve cin, pingpong bel siam zo ding na mawng ci nilnial lai e. Ka kiawl ka heng suak pian dek ta. Lawm, kei siam zong thu khat hi in, ka cidam nang a kimawl nuam hi photphot ing. A siam veva dingin zong ka kum tawh bel kituat nawn khol keng, siam zong siam ngap khol keng. A hiang ka kimawl theihna ciang ding ka ci ci. Aw, tua leh hong khak ni ngei ci-in hong khak in ah, A sum bangzah dih a ka cih leh phamawh kei ci hiau mawk e. Tua pen, oh, hih ka kiho loh zong a sawt kei ta khat Topa nak lungdam lo si. Ka sum neih lo lam hong nak tel ngel te maw ci leuleu. Topa tungah lungdam ko leuleu. Tua pen mawk ngah. Tua leh kimawl ding khit a, sanggampa, ya, Dalpi, Sia Kham maw, Mangpu, Mangpui, Thangbawi te pawl. Ka tua dana kong lawh ciang, kong lawh khak lo om leh hong telsiam un la. Ka ngaihsutna pen kicing pahpah khol lo thei in ah. In amau teng nungguai nunga tua pingpong sat kipanpan satpih thadahuai hong ci het lo in ah. A sat cil hih mah banga a sabuai la neu bawlung la manlang maw. Lap lo luailuai den, tawm luailuai den ci mawk in ah. A tua teng pen hong phunpih het lo in hong kantanpih ahih manin ah zong lungdam mahmah ing. Hih tungtawnin ah bang mukhia ka hiam cih leh, i nuntakna i kitangsap peuhmah pen Pasian in a hunhunin hong phawksak lo zen hi. Pasian in ah ei a dingah kisam a sak nak leh, kisam a sakna munmunah hong dinpih ding, hong vaihawmpih ding leh hong seppih ding mi pen nei lo mahmah hi. Amah ngiatin hong semkhol kei mah inteh. Amah Pasian mah i kiangah hong dingkhol kenteh. Ahi hang Pasian in i kiangah hong ding ding mi nak neih lo mahmah hi. Ei a sung pan khawng mah hi lel hi. Ei a sung pan khawng mah in itna hong lak lel hi. Hih teek nung guai nungah pingpong kipanpan satpih huai kei ci-in ah ka lawmte in hong satpih kei leh, kei pen ka cidamna kiamkiam ding hi lel ahi ve maw? Ina tua bang itnate hi ve hong neihsak. I kim i pam i lawmte tung mahmah pana itnate hong thak luanluan hi lel ve aw. Pasian in tuni-in ah nangma kitangsapna, keima kitangsapnate hong thei lo peuhmah lo hi. Ei phawk ma-in hong phawk tawntung a, ei a dingin hong sepsak tawntung, ei a dingin hong dinpih, ei kitangsapnate ah hong behlap tawntung Pasian ahihnate a thakin i phawk ding thei ing. Tua bangmah in ah i kilem lohna, hih Eden huan sung panin i thuman lohnate hangin zong Topa tawh kigamla i hih manin ah khat le khat thu i kiman diamdiam ding. Tuni bang, ka zakthak, kei a ding ka zakthak tawh kibang sakei pong ing in ah, Christmas khong bawl lo ding cih khong maw, gan gawh lo ding cihte khong nak gen mahmah uh. Tuate pawl ei zong hih thu um mite kipawlna sungah om i hih teh, tuate zong kimang diamdiam lel ding e maw? A lunggulh lo hi kei ve ang aw. Pawi bawlin nuamsa leng Topa zong lungdam mah vente aw. Ei zong i lungdam mahmah lel hi ve aw. Ahi zongin ah khat le khat, thu um mi khat le khat i kithumanna le i kithupitzakna in zong thupi mahmah ding hi cih tuni-in hong phawksak lak lai zang hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna ah, biakna sungah na i sepkhopna ah, na tuamtuam, kipawlna tuamtuam ah i sepkhopna ah khat le khat kilem ni, ki-it ni, i kitangsapnate ah kihuh in ah hi lehang Jesu zia le tong hi. Tuni-in ah hun khat lai-a bawngkuang sunga a suak Jesu na sungah tuni a thakin hong suak ta hen. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen aw.